Khajani bairok puila sing saimana nango Christian abo kuno ধর্ময়া aba bakas rajanani se kubi kaitono khulumnani se Christian ni kok sobra Jisu bo saya bo kuno ধর্মনি kok bo peira Jisu Kristoni uklogo himnai rok no se Jisu no poitok khlanyano no se Antioch mothao puila Christian hini hinjago Christian abo Jisu ni eba bini sagironi khuktui asaimani kogya aboni bagai Christian kuno ধর্ময়া kuno kaisa dofaya ধর্ম borok se snamo kaitoria kaitor adamte hobano snamkha o borok khoroni bisingti se tini singsar haganangai tongoi tongnai joto borok jotono kaitoni basa phelaimani khe asikno baksaba bono sinikha baksaba bono sinia abo hindu ode muslim ode ajai bebak sebini basa ning je kuno ধর্ম phano asaidi je kuno jato phano asaidi kaitor snamani borni bisingono asayo nable soi sing sinis snamnaisa aphano mankha tamni se sing rong number ongnai lobong bijab 24 ni 1 oha subrai ni no oro tong kurui bo bini no sengsar bai sengsara tongnai robo bini no o sengsar se bini aro tongnai se bebak bini hakening bahake saiman bo hinduni bo buddhist ni bo muslim ni hini hake sing khuluman abo tamni se rong number ongnai aboni bagai right number wrong number kok se kanani nangya sengsar se kaitoni aro tongnai jotto seboni jotrono boss namo khajani bairok ningje nukhungo phano asaidi mathangjanani nango Christian nukhungo asaikeno mathangjagano okokbuya Jisuno poito khlaima bisingtei bini khairokbani bini koktui tongmani bisingti simise mathangjaknai suknaho thangnai aboni bagai ningsabo boroni bahai tamo aboya ning Jisuno poito khlaikhade khabai khokbai ningbono yasakhade abose omohai right number rok number ongnai nango hinkangke samong tangai sanani nukhungo samong tangnaino ma ongnai hinmase klayubla doctor ni nukhungo doctor se hinmani klayubale asaipurni simi sabo doctor tong sagradi asaipurni simi sabo hindu Christian tong sagradi aboni bagai ning Christian ni nukhungo da asai muslim ni nukhungo da asai hindu ni nukhungo da asai abono kaito naiya bonayo nini pakhase subraji sujotno hamjagoi jotno mothangna bagai kalbare kurso theikia je bono poito khlainai bono mathangi tisanai aboni bagai suknaho sing jotto dofani borokno nuguyano revelation bijab 7 ni 9 aboni holo ang nasigi naiba borok kabangma asik borokno kebo lekha baiya aro joto hani joto bosongni joto dofani tei joto kokni borok tongo borok ri kufur kanlaija ke yago khajuri bedek tui lai asuk thayung bai mera basani baskango basalaijak